إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq yuzhirahu ala dini kulli walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Fa ya ayuhan nas usikum wa nafsi bi qawli ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Ketahuilah bahwa modal yang paling utama menghadap Allah subhanahu wa ta'ala alias masuk alam kubur adalah ketakwaan. Siapa yang takwanya tinggi, maka ia akan dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sebaliknya, siapa yang ketakwanya rendah, maka ia akan dihinakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itulah,
dari atas mimbar ini khatib berwasiat buat pribadi khatib dan buat para jamaah sekalian. Mari sama-sama kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti yang sesungguhnya, yakni melaksanakan segala perintahnya, meninggalkan segala larangannya, yang semuanya itu harus betul-betul dilandasi karena mengharap ridhonya di mana saja dan dalam suasana apa saja kita berada. Kita selalu berusaha serta memohon kepada Allah agar supaya aktivitas hidup kita yang telah kita lakukan dan yang sedang kita kerjakan, termasuk yang akan kita rencanakan sampai akhir hayat nanti, semoga Allah jadikan catatan amal ibadah. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Alhamdulillah, kita masih berada di bulan Rabiul Awal. Walaupun sudah di penghujung bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berjumpa dengan bulan Rabiul Awal, satu nikmat yang luar biasa. Untuk apa? Untuk menguji sejauh mana cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita harapkan syafaat uzmanya nanti di akhir kiamat. Kecintaan kita sejauh mana kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apakah hanya cukup mengadakan peringatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ternyata tidak. Peringatan Nabi Muhammad hanya seremonial sebelaka. Tapi yang paling penting tanda cintanya kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa? Hidupkan semua sunnah-sunnah Nabi. Itu baru cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda beliau, man ahya sunnati faqad a'abbani wa man a'abbani fakana ma'i fil jannah. Barang siapa yang menghidup-hidupkan sunnahku, baik sunnah qauliyah maupun fi'liyah atau takririyah, berarti mereka betul-betul cinta kepadaku. Siapa yang cinta kepadaku, kata Nabi Muhammad, nanti di sorga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berjumpa dengan bulan kelahirannya. Tanyain dulu, mana bukti cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apakah kita sudah menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad dalam urusan sholat? Berapa sering kita melakukan sunnah rawatib, qobliyah, ba'diyah? Berapa sering kita melakukan sunnah tahajud dan lain sebagainya? Dalam urusan sholat saja kita belum buktikan betul-betul. Masih malas sholat sunnah qabliyah dan ba'diyah, masih ogah sholat sunnah tahajud dan lain sebagainya. Itu dalam bidang sholat, apalagi bidang-bidang lainnya. Masuk masjid aja kita ogah sholat sunnah tahiyatul masjid, padahal itu sunnah yang paling utama, menghormati baitullah, rumah Allah subhanahu wa ta'ala. Kita ogah langsung duduk lonjor. Sementara ada perintah Nabi masuk masjid, adakan sholat sunnah 2 rakaat walaupun khutbah sedang berlangsung. Begitu penting penghormatan kita diperintahkan oleh Nabi terhadap baitullah, rumah Allah subhanahu wa ta'ala. Masjid bukan hanya masjidul haram. Dimanapun masjid itu baitullah, kita hormati rumah Allah dengan tahiyatul masjid, dan itu sunnah Nabi. Itu saja kita masih malas. Mana bukti cinta kita kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasa syukur kita kepada Muhammad dalam hal ibadah sholat?
Apalagi dalam hal ibadah-ibadah lainnya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teladan yang terbaik buat kita. Sudah Allah canangkan, laqad kana lakum fi uswatun hasanah. Sudah Allah jelaskan betul benar dalam diri Nabi ada contoh teladan buat kita, teladan dalam kehidupan kita sehari-hari, baik muamalah kita kepada masyarakat, muamalah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya mari untuk membuktikan cinta kita kepada Nabi, kita hidupkan sunnah-sunnah dari yang paling sepele, yang paling kecil sampai yang paling berat. Yang paling kecil sunnah Nabi, sebelum makan kita baca basmalah, sebelum tidur kita baca basmalah, mengawali perbuatan kita baca basmalah, itu pun masih kita males. Padahal perbuatan-perbuatan kita, gerak langkah kita, kalau kita dasari dengan basmalah, akan mengandung rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kullu amrin dibalin la yubtada bil basmalah. Setiap perbuatan yang dibolehkan oleh agama, jika tidak dikawati diawali dengan kalimat basmalah, terputus dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan Allah berfirman dalam hadits qudsi Nabi Muhammad SAW, siapa saja hambaku yang membaca basmalah bismillahirrahmanirrahim, maka dibalas 400 kebajikan dalam catatan amal ibadah kita. Itu aja sudah bagus. Sunnah Nabi Muhammad yang paling gampang, apalagi yang paling berat, salat tahajud dan lain sebagainya. Artinya perjumpaan kita dengan Nabi Muhammad ada standarisasi kecintaan kita kepada Nabi Muhammad. Sudahkah kita menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Makanya yuk sama-sama, mumpung masih berada di bulan Rabiul Awal, yuk kita buktikan cinta kita kepada Nabi Muhammad dengan menghidupkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari yang masih kecil, dari yang paling kecil, apalagi yang paling berat. Dan itu nanti akan mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang paling utama, banyak-banyak baca salawat di bulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena manusia yang terdekat nanti di akhir kiamat adalah manusia yang paling banyak baca salawatnya. Aulan nasi bi yaumil qiyamah aksaru alayya salatan. Manusia yang paling utama nanti bersamaku di sorga, dan manusia yang paling banyak berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat tidak harus yang panjang-panjang, salawat Jibril aja cukup. Yang penting baca salawat di bulan Nabi Muhammad, dan di saat manapun kita berada, sinari hiasi lidah kita dengan memperbanyak baca salawat. Itu bagian daripada cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan nanti insyaallah akan mendapat syafaat musbah di yaumil qiyamah. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, Allah sehatkan badan kita, Allah kuatkan iman Islam kita, Allah mudahkan urusan duniawi kita, dan semoga ketika mati dapat mati dalam kondisi husnul khatimah, dan insyaallah yaumul qiyamah mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusrin illa illalladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ayuhan nas usikum wa nafsi bittaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Faqala ta'ala fi kitabil karim,
innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala ali sayidina Muhammad wa 'ala tabi'in wa man tabi'um bi ihsanin ila yaumiddin wa 'alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin amin ya rabbal alamin Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibu da'wat ya qadiyal ajat Allahumma sahil umurana umur walidaina umur usratina umur mustama'ina umur biladin Indonesia innaka ala kulli syai'in qadir rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna syai'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar ibadallah innallaha ya'muru bil adli wal ihsani akbar aqimus shalah الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله cek cek tahu cukup bagus on teruskan babnya A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Shalli fardul jum'ati rakaataini mustaqbilal qiblati amanillahi ta'ala Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim Wat-tini waz-zaytuni wa turi sinina wa hadzal baladil amin Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim Thumma radadnahu asfala safilin إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون
فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمع الله لمن حمد رب الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله
صلى الله عليه وسلم وإلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا المرحومين والمرحومات من ذريتنا ومن أهلنا ومن جماعة مسجد الإخلاص ومن أهل المواقف هذا المسجد بأن الله يتغشى بالرحمة والمغفرة ولمقاصدنا حاجاتنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأسراتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. الله نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في علم وبركة في رزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله